están? Quiero decirles que cada vez que vengo a El Salvador, mi país, que me vio nacer, me cuesta más irme. Amo tanto esta tierra que a veces no quisiera irme, pero tengo que irme porque la vida aquí es difícil. Me encanta venir acá. Bien puedo ir a Inglaterra, España, Europa, donde quiera, pero siempre elijo venir aquí a las calles polvosas, a mi gente, aunque tal vez unos no me quieran o me quieran unos más que otros, pero me encanta venir aquí, disfruto. Pasaron muchas cosas en Estados Unidos que pensé que tal vez no iba a venir otra vez. Perdí tantos amigos, tantas familias que se fueron, el destino se los llevó, pero Dios me guardó y estoy aquí. Pero ya disfruté un poco. Ahora me toca que regresar. Entonces, así es la vida. Hay que dar gracias a Dios porque se puede regresar. Y pude regresar después de un año malo, malísimo de pandemia. Quiero decirle gracias a todos porque muchos oran por uno, otros tal vez no, pero bueno, la idea es decirles que me siento agradecido con el Señor, pero que a la vez me siento triste, porque dejo mi tierra. Estoy ahorita conduciendo por los cantones que me llevan a la ciudad, San Miguel y luego San Salvador. Tengo que abordar un avión, pero me voy triste. Cada vez me siento más triste cuando me voy. Así que así sucede. Pero bueno, así es la vida. Quería hacer este pequeño video. Perdónenme si soy sentimental o me pongo así. Yo sé que muchos de ustedes pueden viajar también, si vienen de otros países, sea de España, Italia, Canadá, cualquier parte de Europa. Y saben lo difícil que es irse. Uno se emociona cuando viene para su país, no importa si son de Centroamérica, México o Suramérica, pero uno se emociona cuando va, pero cuando se viene sientes que te desgarra el corazón, porque pues sí, simplemente creo que a veces pienso, saben, que nunca me adapté a Estados Unidos. Llevo 23 años allá, o 24, no me recuerdo. Pero nunca me adapté, mi corazón siempre está aquí. Y cada vez que puedo, vengo aquí. Pero hoy siento que me ha dolido más, no sé, irme. Quería expresarles, dejarles este video porque es difícil. Nada fácil. Amemos, cuidemos a nuestros amigos, a nuestra familia, a nuestros papás. Tal vez no vuelva a ver a muchos amigos que vi hoy, o tal vez ellos no me vuelvan a ver a mí. No lo sé, solo Dios lo sabe. Pero es lindo encontrar gente que quieres, hacer nuevos amigos, nuevas amistades, y dar un abrazo de verdad, un abrazo de sinceridad. Así que los invito, siempre que podamos, amemos a nuestros padres, a nuestros amigos, a nuestras familias, porque uno nunca sabe. Uno, o yo en principal, cuando me fui la primera vez para Estados Unidos, así de mojado, me dolió el corazón y dije, no sé si voy a volver a ver a esta gente. Volví, pero después de mucho tiempo a veces uno dice, no sé si voy a volverlo a ver. Yo ahora pienso lo mismo, no sé si lo voy a volver a ver. Pero que Dios sea con nosotros. Cuídense y cuidémonos. Seamos responsables siempre en la vida, ¿ok? Los quiero. Cuídense. Y vamos a estar haciendo videos. Les
les tengo un par de videos para que los vean. Por la pandemia no pudimos grabar mucho, pero aunque sea, para que vean un poco de, lo, de los pueblos. Y los que son de ciudad, pues disfrútenlo también. Cuídense. Los quiero. Dios les bendiga. Pagar tus sufrimientos, pagar tus dulces besos, pero ¿con qué? Quiero saber si estoy despierto cuando toco tu cuerpo, dulce mujer. Quiero ser dueño del invierno, pagar el sufrimiento que existe en ti. Quiero robarme de un cuaderno, escrito por Rosendo, frases para ti. Quiero robarle a la noche parecito de estrella, para regalarte lo negra y besarte cual lluvia las flores del campo. Para regalarte lo negra y besarte cual lluvia las flores del campo. Mujer que me das tu corazón sin ponerme condición, dulce compañera, luna que mi paso iluminó, agua que mi ser calmó y flor que mi alma fue. Ay, quiero marcharme de mi pueblo, llevando tus recuerdos dentro de mí. Luego contarte a mi regreso, cuánto extrañé tu cuerpo, flor de jazmín. Quiero pensar que eres un sueño, pero al verte comprendo que no es así. Quiero cantar de pueblo en pueblo y decir en cada verso que soy feliz. Quiero cantarle a mi pueblo esta canción tan sentida, para decirle que tengo sembrado en su suelo la rosa más linda. Para decirle que tengo sembrado en su suelo la rosa más linda. Quiero con el tiempo amarte más, mujer que me hace soñar mil cosas divinas. Tengo entre mi pecho un pedestal donde siempre reinarás, vida de mi vida. Y con el tiempo todas las cosas se van, si eso pasa no llegaremos hasta ahí. Con mi canto y con mi